Snăn Jrai New Free, lŏm kơ jih jang met khua ƀing tŭn ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng, găp đing hmư̆ mơ̆ng sang đŭng săp blŭ mơ̆ng ala Thái Lan tar ƀar ala. Tơ anai kâo hmâo mơ̆ sĕ si tơlơi čang hưn tah kơ ƀuôn sang drei, kơ tơlơi Đêga drei mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn tơ anai hmâo dua ung mô̆ msĕ si La Kpă laih anŭn Oan Kpuih, dôk ti plei Hra, xã Ea Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Pô anai yơh ngă sat kơ Đêga ala dăp ngư drei. Pô anai yơh mă ngăn bĭt hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, bi mdjiê anak Đêga ja kơmar drei. Pô anai yơh jing mă bruă bĭt hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Msĕ si arăng pia anŭn ñu ngă mưn. Ñu mă bruă anŭn jing ñu mă bruă kơ prăk, ñu mă bruă anŭn kơ mah, ñu mă bruă anŭn kơ quyền lợi ñu pô đôč. Bơ kơ tơlơi quyền lợi kơ brei kơ ƀuôn sang drei ñu ƀu hmâo ôh. Snăn yơh, kâo dưm rup kơ tluôn anai čang brei ih ƀuh rup ñu. La Kpă bĭt hăng Kpuih Oan. Dua ung mô̆ ñu anai mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, tŭ juă ngă sat anak Đêga ala dăp ngư drei. Ƀu hmâo mdê hrơi, ƀu hmâo mdê mlam mlan ôh. Snăn kâo čang brei ih thâo krăl pô anai. Snăn kâo čang ngă kơ tơlơi YouTube đŭng đĭ anai, kâo čang brei ƀuôn sang drei thâo ñu pia ƀô̆ ală ñu. Laih wơ̆t kơ ñu pô msĕ mơh. Brei ñu mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Đăm tui ôh lui đei tơlơi mtŭ juă ngă sat Đêga drei. Ñu anai yơh, drei ƀuh ti plei Hra, xã Ea Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Pô anai yơh ba hưn dah kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, tơlơi ƀuôn sang drei kƀĭn hlăm tơlơi Jrai ñu pia čơnŭm, Yuăn pia sinh hoạt. Hlăm anŭn drei ƀuh laih, Yuăn pia mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào, drei ƀuh laih. Hlăm anŭn drei ƀuh klă sĭt, hlăm điều 18, 19, drei ƀuh sĭt nik kơnuk kơna msĕ si ñu ƀu hmâo tui hlue ôh kơ tơlơi hơdră ñu pia anŭn hlăm quốc tế, ñu tui ñu bruă ñu pô, tui si anai hĭn msĕ si ñu hmâo luật 147, luật 331, luật 117. Snăn yơh brei diih ayŏng amai adei, brei ih thâo krăl tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu duah tơlơi dăp dưm Đêga drei, čang brei mdjiê Đêga drei. Snăn tơ anai kâo hmâo điều 18 ñu čih snei: Ai cũng có quyền tự do tư tưởng, tự do lương tâm và tự do tôn giáo. Quyền này bao gồm cả quyền tự do thay đổi tôn giáo hay tín ngưỡng và quyền tự do biểu thị tôn giáo hay tín ngưỡng qua sự giảng dạy, hành đạo, thờ phụng và nghi lễ hoặc riêng mình hoặc với người khác tại nơi công cộng hay tại nhà riêng. Đó là điều 18. Còn điều 19, ai cũng có quyền tự do quan niệm và tự do phát biểu quan điểm. Quyền này bao gồm quyền không bị ai can thiệp vì những quan niệm của mình và quyền tìm kiếm, tiếp nhận cùng phổ biến tin tức và ý kiến bằng mọi phương tiện truyền thông không kể biên giới quốc gia. Snăn tơlơi kơ mơi ngă kơ tơlơi YouTube, Facebook, mơi phát anai hĭn kơnuk kơna ñu kăm, ñu ƀu brei ôh kơnuk kơna, ñu ƀu brei ôh kring kơ Việt Nam ksiêm tlang yam nơ̆ng ta arăng đŭng đĭ. Snăn pơ hơdră ñu kơtŭt 20. Ai cũng có quyền tự do hội họp, lập hội và có tính cách hòa bình. Không ai bắt buộc phải gia nhập một hội đoàn nào. Mơ̆ brei ôh brei mŭt. Ƀiădah anai hĭn ñu ép buộc brei mŭt lăm Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, đặc biệt là mông Noel anai. Đặc biệt là thŭn mrâo anai. Snăn yơh kâo pơmĭn snei. Tơlơi ih ngă, Ti ala dăp ngư Tây Nguyên, tơlơi đaŏ, tui si kơnuk kơna cộng sản ñu laĭ ih ngă laih, ƀiădah kâo ƀuh ka mâo tơlơi ih ngă ôh. Tơdah ih ngă anŭn, ñu, ya ngă ñu dŏ mơi, ya ngă ñu dŏ iâu, ya ngă ñu dŏ krư̆ kơđăl, ya ngă ñu dŏ pơrai sang ƀing drơi. Ñu pĕ tơ sa. Snăn yơh, hlăm čar Mi, hlăm quốc tế ƀuh yơh. Ñu vi phạm, ñu pia trầm trọng kơ tơlơi nhân quyền, kơ tơlơi tôn giáo. Chắc chắn, tơdah kơnuk kơna ñu ƀu kơdŭn ƀu mơdai ôh, chắc chắn kơnuk kơna srăng sụp đổ. Tơlơi sụp đổ ñu anŭn jing cơ hội kơ Đêga drơi. Tơlơi ñu ngă sat kơ drơi, đó là cái cớ, Yuan pia cái cớ. Brơi ñu ngă sat kơ drơi. Brơi ñu čăm ƀing drơi. Brơi ñu pơrai drơi. Ƀiădah tơlơi anŭn jing arăng srăng mă tơlơi soh ñu pô. Tơlơi soh ñu yơh, ba truh kơ tơlơi djai ñu pô. Snăn čih čang ayŏng amai adơi anŭn, drơi ƀuh djŏ sa ôh. Anŭn čih čang dŭng phung Đêga dăp ngư drơi dŏ mă tỉnh Tây Nguyên anŭn. Mông anai, ih lâo kơ giăm truh kơ Noel, ñu ƀu brơi ôh drơi sinh hoạt ôh. Đặc biệt hlăm msĕ si kơ ƀuh krĭng Sông Hinh, ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên anŭn. Đặc biệt. Mrâo ngày 19 tháng 12, dih anŭn ñu iâu msĕ si ai ƀai mă phiăp. Yua lý do nao ti ƀuôn Pưng Ea Lâm, kơ anŭn čang yang duôn djai tơ anŭn. Snăn kơ nao, Đêga drơi msĕ si mơ̆ hing arăng pia luh kiăm mtâo, nao yơh, ƀiădah ñu kăm khă ƀu brơi nao ôh. Laih anŭn hrơi 19 mlan 12 thŭn 2024 anai, ñu iâu kơ, brơi kơ nao ôh. Laih brơi kơ gơ̆, ñu laĭ kơ gơ̆, ñu pia anŭn Hội Đấng Christ Tây Nguyên anai jing hội ñu pia pirate. Snăn ñu blŭ snăn djŏ mơ̆ hă, ƀu djŏ. Snăn Đêga drơi, Yuan ñu ƀu ngă ôh, Yuan ñu brơi pô mkăn, Yuan pia lấy gậy ông đập lưng ông, snăn ñu brơi msĕ si La Kpă, ñu dŏ plei Hra, xã Ea Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Mbĭt hăng mô̆ ñu. Lĕ mô̆ ñu kơnung ñu, kơpuih Hơuañ. Kơpuih Hơuañ. Mă bruă mbĭt. Snăn yơh, djŏ dua ñu ung mô̆ ñu ôh, lu pô mkăn. Anăk Đêga drơi mă bruă, hlăm thôn, hlăm xã, hlăm huyện, hlăm tỉnh. Ƀiădah truh kơ tơlơi tŭ juă Đêga drơi, kơtang tĭt ñu ngă. Pơ tơlơi ñu pia ru anăk Đêga čang mâo hlăm tơpưk tơng sang, čang mâo hlăm hmam dih, jing bruă ngă hma, pơ Đêga drơi mâo công ty hĕ ƀu mâo dưi ngă ôh. Snăn yơh trôm hră Aê Diê ñu laĭ hlăm trôm hră Yôhan kơdrêč 10, êlan 10 ñu laĭ snei, ñu laĭ. Tui si kâo ƀuh. Yôhan kơdrêč 10, êlan 10 snei ñu laĭ. Laĭ snei, hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ, kẻ trộm chỉ đến để cướp giết và hủy diệt, còn ta đến để hầu cho chiên được sự sống và sự sống sung mãn hoặc là dư dật. Êlan 13 ñu laĭ. Êlan 13 ñu laĭ anŭn msĕ si ñu chăn thuê để kiếm tiền thôi. Ñu ngă chức vụ anŭn ñu ngă chức vụ kơ prăk đôč. Tơdah ñu ngă sat kang ngă sat kơtang ƀôn sang drơi ñu kang mâo prăk lu, ñu kang đĭ chức. Tơdah ñu ngă sat ƀôn sang drơi kơtang ôh, ñu ƀu mâo prăk lu ôh, ñu kĭn đĭ chức mơ̆n. Snăn ñu đua đòi. Ñu ƀu thâo ôh. Ñu pia anŭn giết hại đồng loại. Tơlơi anai là nguy hiểm hơn là con thú. Con thú là msĕ si drơi ƀuh anŭn ñu ƀing mơnuih găp kơ con thú, động vật. Snăn drơi ƀuh ti anŏ msĕ si Nga, dua ñu Ukraine ƀuh mơ̆n. Tlă boh mtuh, tlă boh min, djai tŭk im tŭl mtam yơh. Si ngă ênuk anai ƀuôn ƀĕ 4.0 rồi mà, còn chiến tranh nữa. Yơh, còn giành ñu pia anŭn, giành quyền lợi arăng gơ̆. Msĕ si Lưu Bình Nhưỡng ñu laĭ, snei ñu laĭ. Công chức nhà nước như là bị tha hóa biến chất, xem tài sản người khác còn chiến lợi phẩm của mình. Đúng không? Lợi dụng chức vụ và quyền hạn. Đây là như là vi phạm pháp luật. Lưu Bình Nhưỡng ñu laĭ đó. Tức là thoái hóa biến chất, có nghĩa là ngay ngày đầu tiên, năm đầu tiên, ñu ngă chức vụ, dù chức vụ xã, chức vụ huyện, chức vụ thôn, là chức vụ, bất cứ chức vụ nào, như Việt Nam ñu bốn cấp, cấp tỉnh, cấp trung ương này, cấp tỉnh này, cấp huyện này, cấp xã này, cấp tỉnh, cấp thôn rồi. Ñu lẻ lẻ ñu pia anŭn. Snăn ñu năm đầu tiên, ñu mă bruă nghiêm túc, năm thứ hai, Bắt đầu ñu hơi xanh xao rồi đó. Thấy trước mắt ñu pia một đống tiền. Thấy mê rồi á. Đấy, cho nên bị thoái hóa, có nghĩa là lâu năm, lâu ngày bị thoái hóa, có nghĩa là ñu ăn mòn. Tức là trong tâm trí chúng ta là ñu mâo tơlơi tluh hrip tui si Yakơ rĭt 1 lăn 14, 15. Drơi lăng Yakơ. Yakơ anai, rĭt 1 lăn 14, 15. Nhưng mọi người bị cám dỗ khi mắc tư dục xúi giục mình. Đoạn lòng hư dục cưu mang, sinh ra tội ác, tội ác đã trọn sinh ra sự chết. Bản dịch khác nhau. Snăn ñu dŏ ti klŏ prăk. Ñu yơh pô djă ti klŏ prăk. Quyền lực điều khiển anai dih. Ñu ƀơ̆ng čih, ti mâo quyền lực ƀôn sang. Ih ƀuh mơ̆? Msĕ si drơi lĕ wĭt lĕ nao, msĕ si tổng thống Bashar Assad. Biết bao nhiêu nghìn tỷ prăk ñu, đuaĭ nao, pă đuaĭ. Laih anŭn arăng thu mă mơ̆n mơ̆n. Ană khua ƀôn sang ư̆ kơpă. Snăn anai ti ala dăp ngư Tây Nguyên kơnuk kơna cộng sản msĕ si ih lâo dih Nguyễn Phú Trọng. Yơh mơ̆. Lĕ anai Tô Lâm, Phạm Minh Chính, laih anŭn Lương Cường, ih lâo dih anŭn, Đinh Huệ, ngă chủ tịch, ñu pia Quốc hội. Snăn laih anŭn anai prăk, tuh prăk ƀâo truh kơ ñu yơh, anak ñu nao hrăm hră ta dăk dăk ngao dih. Đơ phung mă bruă lĕp ñĕp, lĕp ñĕp, tơ mơ̆ anai anŭn năng mâo ƀơ̆ng, năng mâo. Arăng brơi msĕ si asâo ñu yua kĕ hlô anŭn, hơdrê hlô yơh. Ƀiădah anŭn truh wĭt kơ sang pô čô anŭn jing dlơm mă klang đôč, mă rơmuă đôč, mă ñu pia mơnơ̆ng ƀu hiam đôč, brơi ƀơ̆ng yơh, ƀơ̆ng yơh, man yơh, tăp, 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 ƀơ̆ng man yơh, man mlŭk. Đêga drơi mă bruă kơ Yuan mlŭk, tơdah ih mă bruă kơ Đêga drơi, kâo laĭ kâo phŭk ih. Kâo yăm phŭk ih, kâo yăm ñu pia phŭk ih. Tơdah ih mă bruă kơ Yuan kâo mâo phŭk ih ôh. Kâo mưč ih. Yua dah ih mâo kŏ dlô ôh. Ih thua kơ hơmai. Ih thua kơ phung dŏ ƀơi Mi dih. Ih thua kơ hơmai mâo hrăm hră. Ih hrăm hră ih lĕ. Ƀiădah mâo mâo thâo ôh, sang ôh. Tơlơi anŭn ñu mlŭk. Tơdah ih hrăm hră mơ̆, ih thâo sang mơ̆, ih mâo mâo mlŭk ôh, ih ƀu thâo sang ôh. Yuan pia không nhận thức được, không ý thức được, đúng hay sai. Snăn yơh, kâo čang lăng hlăm dua hră. Laih anŭn, drơi ƀuh hlăm dŭm hră, tơlơi Yuan ñu laĭ. Habakuk, kơdrêč 1 êlan 4, mbĭt hăng Yuan ñu truyền đạo, đoạn 5 câu 8. Kâo lăng ƀiă. Laih anŭn drơi ƀuh yơh. Hlăm Habakuk ñu čih klă sĭt nik. Kâo lăng dŭm hră Ơi Adai blŭ anai kâo ƀuh. Jăk mơak yơh. Yua dah kâo mâo djŏ pô pơtô ôh, kơnơ̆ng djŏ khua pô pơtô mơ̆n. Kâo sa čô mơnuih đaŏ ai mang đôč. Drơi lăng dŭm hră Habakuk ñu čih. Anai, kơdrêč 1, êlan 4. Laih anŭn kâo mă bản dịch thêm thê. Brơi ñu klă ƀiă. So sánh. Luật pháp không được tôn trọng, công lý chẳng được thi hành. Bọn hung ác lần lượt người công chính làm thiên lệch cân công, tức là cân can công lý. Ƀuh mơ̆. Phung anŭn yơh anŭn. Pi ñu čih hlăm dŭm hră khua pô pơtô anai. Yuan pia truyền đạo. Đoạn 5 câu 8 ñu čih anai. Đoạn 5 câu 8. Čih snăn čih. Djŏ dih ñu čih. Mâo mâo soh ôh. Đừng ngạc nhiên nếu con thấy cảnh người nghèo bị áp bức và công lý bị chà đạp trong xứ, vì mọi công chức đều phục vụ người cao cấp hơn mình. Cao cấp này, cấp này lại phục vụ cấp khác cao hơn nữa. Đúng, không sai. Dih ih tơgŭ đôč, ñu pia bù nhìn đôč, không làm gì được. Blŏ arăng ƀơ̆ng lu, ih ƀơ̆ng ƀiă, ih ruă, ih djai đač đôč. Snăn ƀôn sang ñu mơ̆n.